ma vajî, polîtîkayê serdesto derheqê ay kî bindestî û hem hetî zon yîna hem hetî cuyene yîna hemina yew zext est, yew zordarey est, yew meht kerdiş est, red kerdiş est. Seba ku zonî êdî kurdo û zaraweyê kirdikî zî mîyan de, zazakî zî mîyan de, bi fermî nêbî zonî wendiş û nuştişî, ay semed ra, yanî her roj zon vilişîyên. Zonî kirdikî wexto ku dewa xwu do, dewda xwu de, hema hema 70-80 kirdikî. Wexto ku ome, kewt şariston, zonî yey diyin beno ya tirkî ya zî kurmancî. Eger ke ma xwu ver nêdî, ay kî ma şîyay fehm bikerî û ma dî ke zonê ma ha vilişîyeno, ma dest ra şuweno, ma balî ver de yew astona, yew leq virazî, wa eno zon ma mîyo ra nêşêr, eke zonê ma şi, ma zî şuwîn. Mi zî in tewir yew ferheng, dormarey 65 hezar qalî kirdikî tede estî. Ino ferheng hi kirdikî û tirkî, him zî tirkî û kurdî yo. Çina ra inawa, çi heyf ke pergal ma ser in tewr yew sewm viraşto, ma hetonî kî tirkî, çunku in zon hînî pey pîrdî min û marda min û min û embazda mi nênusîn, nêonîn û çî nêben. Seba gedon ma, tornon ma. Ay semed ra yî zî pergal de hînî elawîyayî, ri bi ri monenî, sewmîn ser zaf o. Ay semed ra mi va wa tirkî û kirdikî û tirkî bo. Seba ku kurmancî zî bişî kirdikî bonder bibî, û beyntarey û kirdikî û kurmancî de çi ferqî estî, ayin bişî ason veyno. Ino him kirdikî, him kurmancî, him tirkî yo, him kurmancî hêna tirkî û kirdikî yo. Peynî dî zî tirkî, kurmancî, tirkî yo. Mi vat wa eno zî kurmanco mîyan de bibi yew mexilî ku kurmancî zazay yew aheng xwu mîyo de ruynî, bişî yemno hîna ason fehm bikerî, bidî bigêrî, qal bikerî. Hêna, yanî ti zî zonî kî kar gurey tu zî nê ser şuwin, seba ku yew zon bibo êdî zonî şaristoneyî û dinyayê bişî fehm bikero, yan zî dinya zî yê wexto ku mereq kerd bişî tira yew havil bigêro, gerek çeher ningî yê bibî. Yew hewa ku ma va ferheng, di tu zona, raştnuştiş, gramer û raştnuştiş. Û hîrê zî, kurmancî vûn bivêj û gotina pêşîya, ma zî vûn vatê verînûn û qewl. In çeher ningî yê mi avzel dî. Ay semed ra wexto ku mi ferheng vet, mi va bes nîyo. Tamam, tu in qalî dî, tayê qalo seba pey binusî, yew raştnuştiş derî lazim, yew gramer lazim. Mi zî gramer nuşt. In gramerî mi, mi Kuw Sipî esas girewt. Kuw Sipî mîyoncayî kirdon, zazayon o. Mi weyra esas girewt û qayde û rîzekî, quralî kî zazakî tede vajîyeno, mi ayin reydir ino gramer nuşto. Ez hîvîdar o û ez şardê xwu rê zî wesî keno. Ez vernîyaz keno. Ez vono ku eger ki ma wazenî ki bi hinzar serrona in zon medenîyet awon kerdo, piro nawo û etîya ra bigî hetonî dinya in her kesî, ez soyne mileto in zon ra havil dîya. Havil dîya. Pey bin zonî cuyena xo hîna rengîn kerda, weş kerda, zon xo zengîn kerd. Ez vono ku ey şarî ma, ma hewawo ku kalik û pîrikonî ma in zon ma resna, ma zî tornondê xo na birestî. Wa eyelî ma en xusus de, yanî wa rind bizonî ki, rind bizonî ki zonî yin çinî bi se yi çin. Nişên xwu ra vaj ma Kurd î. Nişên vaj ez Kird û Zaza wo. Zo ki çinî bi tu ra von ti çina y. Tu ki vaj ez çina. Eger tu hîn Zazakî, Tirkî tu de mend û tenê se, tu von ez Tirk. Erebî mend, tu von ez Ereb. Farisî mend, tu von ez Faris. Alman mend, tu von ez Alman, yanî hîn mumkin nîyo ki tu vaj. Çew tu hînî awa zî nîhesebnen. Ez von wa şarî ma iney hewa ku awki, non û hewa avzel veyneno, wa inen zî avzel veyno, ber keyde xwu de gedeyê wa bonî tira, bonî û tira yo haber bigîrî.